Okay welcome everybody מ'האלט סימן ריש צדיק ג סעיף בית מ'האלט שוין מ'פארט שוין ווייטער דא אין שבת און מ'האלט שוין ביי מעריב יעצט נעכטן האבן געהאט געזען אז מ'זאל מאחר מ'זאל דאווענען שפעטער שוין מעריב און מ'האט געזען אז שפעטער מיינט אז מ'האט געדאווענט נאכן גאנצן נאך מעריב אינגאנצן האט מען געדאווענט און there's a few reasons פארוואס מען שלעפט מעריב, אדער כדי מען זאל מוסיף זיין מחול על הקודש, אדער מען זאל אדער זאל נישט צוקומען צו קיין מאכן קיין מלאכה. דאס איז געווען נעכטן, היינט וועט מען ענדיגן מעריב און נאכדעם וועט מען גיין צו הבדלה, we're going on. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ב', ריש צדיק ג' סעיף ב', צריך ליזהר מלעשות מלאכה עד שיראה שלוש כוכבים קטנים. סאו ס'איז א פיצי הקדמה, just in case דער וואס האט איינער וואס האט נישט מיטגעהאלטן וואס מ'האט געלערנט ריש סמך א' אדער ווען מ'האט געלערנט הלכות מנחה, איז בקיצור נמרץ, וואס איז נוגע פאר אונז איז אביסל א recap וואס מ'האט געלערנט. מ'האט געלערנט בעצם איז דא באוויסט רבינו תם, רבינו תם האלט מחלוקת ווען איז שקיעה, מחלוקת ווען איז נאכט. רבינו תם האלט seventy two minutes after די שקיעה. דאס איז איין שיטה. שיטת גר"א איז אויב די לערנט עס פשוט אזוי ער זאגט אז עס קומט אויס בערך 13 מינוט נאך די שקיעה, ס'הייסט נאך די ערשטע שקיעה וואס אונז רופן שקיעה. יעצט, ס'איז דא אסאך סתירות אין ביידע פשטים, אין ביידע מהלכים איז דא סתירות אין גמרות וואס איז דא, גייט, און ס'גייט אויפקומען די שאלות דא. ס'איז דא גמרות וואס די גמרא זאגט הכסיף עליון לתחתון, הכסיף עליון לתחתון מיינט אז כ'האב, ס'איז דא די רקיע, ס'הייסט אזוי ווי א כיפה, יא, אזוי ווי א ball, און ס'איז דא א חלק, לאמיר זאגן די זון גייט אונטער דא, איז די חלק ווי די זון איז אונטערגעגאנגען ווערט בלייבט רויט אביסל, און ווען די אויבן צו צו די זייט איז דומה די same color that's כאילו א סימן אז ס'איז שוין נאכט, דאס איז איין סימן וואס א גמרא ברענגט, גמרא ברענגט א צווייטע גמרא ברענגט א סימן אז אויב ס'איז שוין דא דריי שטערן אז ס'איז דא צוויי כוכבים הייסט שוין נאכט. יעצט ווי בינונים, ווי גרויס, וואס הייסט בינונים, ווען איז עס בינונים, צו מ'דארף וויסן ווען, אבער אזא סימן איז דא, אז אויב ס'איז דא דריי כוכבים, דאס איז נאכט. יעצט איז דא אנדערע זאך, אנדערע סימנים וואס שטייט נישט אין ערוך, אבער דאס איז נאר צו ענדליך צו ביינאכט, אבער קלאר אז ס'איז נאכט, די דריי זאכן שטייט קלארע זאכן אז ס'הייסט נאכט. יעצט די זאכן דארפן שטימען מיט די אלע מיט די אלע שיטות. so, א חלק פון די שיטות פון די די וואס גייען מיט די גר"א האבן א שטיקל פראבלעם אז זיין זיין צייט איז זייער פרי, גאר אסאך פלעצער איז נישט דא קיין דריי כוכבים דרייצן מינוט נאכן שקיעה, אפילו אין ארץ ישראל זייער זייער שווער אזוי צו זאגן, אפילו ארץ ישראל זיי זאגן אז דאס איז די דאס איז דארט דארף מען זיכער אנגענומען פרי, דרייצן מינוט איז extremely פרי, און די פשוטע וועג וויאזוי ס'איז משמע קען זיין אז די גר"א איז עס זייער פרי, און ס'שטימט נישט דארט אזוי גוט. רבינו תם שטימט נישט אויף אנדערע פלעצער, שטימט לעצטע here אין אמעריקע, איז דא אסאך וואס טענה'ן אז מען זעהט אז ס'איז דא דריי שטערנס פריער, fifty minutes, אדער יעדע איינער מיט זיין מהלכים, יעצט ס'איז זייער שווער אביסל, מ'קען זיך אסאך מאל דינגען מיט די אלע זאכן, ווייל אפשר איז די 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 אפשר דארף זיין גרעסערע שטערנס, אפשר ווייסטו נישט וואס דו רעדסט, אלע מיני קשיות, אבער איך זאג דיר די פשוטע וויאזוי וואס די קשיא וואס מען אייביג פרעגט איז, אז ס'דארף שטימען מיט די אלע גמרות, מיט אויך הכסיף עליון התחתון, דאס איז גראדע דער וואס האלט נישט רבינו תם מיין איך דאס איז עס קען זיין פון די ווענדט זיך וויאזוי מען קוקט אבער אויב מען קוקט אז טאקע ס'ווערט אינגאנצן אויס רויט איז דאס זייער שטארק רבינו תם אין אסאך פלעצער. now וואס וויאזוי ארבעטן די אנדערע? ס'דא אנדערע מ'גייט נישט אריינגיין אין אלע שיטות אבער מ'האט שוין דעמאלטס מסביר געווען אז ס'דא שיטות פון די מנחת כהן, מנחת כהן, באוויסטע שיטה, מען רופט עס אן בשמו, אבער קען זיין ס'איז דא אנדערע אויך, אבער וואס איז זיין שיטה? זיין שיטה איז אז אין יעדעס פלאץ קוקט מען אזוי ווי ס'זעט אויס אין יענע פלאץ, און ער וויל מסביר זיין אז קען זיין די רבינו תם בעצם איז מיטגעגאנגען מיט זיין מהלך, אז רבינו תם האט גערעדט פון א פלאץ, קען זיין לאמיר זאגן ווי ארץ ישראל, אבער ווייל דארט, ווייל פשוט מוז ער מסביר זיין ארץ ישראל, סיי ווייל די גמרות איז דארט, און סיי ווייל די ווייל דארט האט מען זיכער דארט רעדט מען זיכער פון דעם, די פראבלעם איז נאר אז ער רעדט אויכעט פון France ווי ער האט געוואוינט פשטות, און אסאך אנדערע זאכן, אבער we're not gonna go into that now, און פשט די שולחן ערוך ברענגט עס אראפ, ברענגט עס אראפ ער האט אויך געוואוינט אין אסאך פלעצער, און די רמ"א האט אויך געוואוינט אין אסאך פלעצער, און די ט"ז האט אויך געוואוינט אין אנדערע פלעצער, אלע קען מען זיך נישט דינגען, so that's די שאלה ווען איינער וויל טוישן ארום איז נישט אזוי פשוט, אבער ווען א מענטש קוקט מיט זיין אויגן איז די מנחת כהן בעצם ווען דו קוקסט אויף די סימן פון דריי שטערנס איז עס זייער. פארשטענדליך בעצם. אין אסאך פלעצער אין Europe האבן זיך טאקע אזוי געפירט אזוי ווי דעם שיטה, אזוי ווי די מנחת כהן. so דאס איז בעצם די שיטה אזוי, און אונזער שלחן ערוך גייט יעצט ברענגען די סימן פון דריי כוכבים, און מען גייט דארפן פרעגן א קשיא בעצם, צו דאס שטימט מיט די אנדערע שלחן ערוך וואס מען האט שוין געהאט גערעדט, מען האט שוין געהאט געלערנט דארט אפאר חדשים צוריק רס"א מיט רס"ג, די אלע זאכן דארט, וואס דארט קומט אויס אז די מחבר און די רמ"א יעדער איינער פסק'נט seventy two minutes, גייט מען דאס דארפן מסביר זיין בעצם. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ב', צריך ליזהר מלעשות מלאכה עד שיראה שלושה כוכבים ביז מען זעט דריי שטערן, ולא יהיו מפוזרים זאלן נישט זיין אויסגעשפרייט, אלא רצופים צוזאמען. דאס הייסט בעצם דאס דארף נישט, מן הדין דארף נישט זיין רצופים, אפילו עס איז אויסגעשפרייט, משביר גייט מסביר זיין רצופים דארף נאר זיין, ווייל ווען ס'איז רצופים איז פשט עס איז אביסל מער ווי נאכט, few minutes, אזוי האסטו צוגעלייגט צו תוספת שבת, מ'דארף צולייגן תוספת שבת, צולייגן בעצם מוצאי שבת אויכעט. ואם הוא יום המעונן, אויב ס'איז א פארוואלקנטע טאג, ימתין עד שיצא הספק מליבו, ביז ער האט נישט קיין ספק, ווייל אויב ער האט א ספק איז א ספק דאורייתא מוז ער מחמיר זיין, יעצט אויב ער ווייסט נאכנישט, ער האט א ספק, ס'איז נאך אלץ א ספק, די תירוץ איז אז ער ווארט נאך לענגער, ביז די ווייסט זיכער אז ס'איז שוין נישט דא קיין ספק. מלעשות מלאכה, טאר זיך נישט טון קיין טאר זיך נישט צו טון א מלאכה ביז עס וועט זען דריי שטערנס, עיין לקמן רצ"ט, סעיף י', עד שיראה, וואס שטייט דארט? ביז מען זעט דריי שטערנס. וקודם לכן פאר דעם אסור משום ספק יום. און מדין איז אגב שלושה כוכבים בינונים. בעצם, אזוי שטייט אין די גמרא אז מען דארף נאר דריי שטערנס בינוני שטערן, medium. אלא שאין אנו בקיאים בזה, אונז ווייסן נישט וואס איז בינונים, ושמא הם גדולים, אפשר זעסטו גדולים הנראים ביום, לכן אנו מצריכים קטנים, וועגן דעם דארף מען האבן קליינע. שלושה כוכבים קטנים, עיין ליקוטי פרי חדש על יורה דעה שכתב, דאם הרקיע מזהיר כעין אורו של יום, תו לא נחשב אותו הזמן רק בין השמשות. אויב די ס'איז דא א א א שיין אין די אין אויבן אין די הימל אין די רקיע וואו ס'איז דא עפעס א געוויסע אור הייסט עס שוין נישט נאר בין השמשות דאס הייסט אין אנדערע ווערטער קענסטו נישט דאס רופן נאכט ווייל ס'איז דא דארט א אור והביא הגאון ר' עקיבא אייגער וחידושו ביורה דעה רס"ב עיין שם דעמאלטס הייסט נאך טאג. און בעצם א ענדליכע זאך שטייט ער ברענגט א ברענג פון די ביביר הגר"א בליקוטיו שם כתב דאם נסתלק הדמימות מכל כיפת הרקיע באותה צד ששקעה החמה אינו חוששין במה שמזהיר. so רבי עקיבא אייגער האלט, די גר"א I'm sorry, האלט אז אויב די רויטקייט, אזוי האט מען געזאגט, אויב די רויטקייט פון די זייט ווי די זון איז אונטערגעגאנגען, יענע זייט איז גייט אוועק די רויטקייט, איז אפילו ס'איז דא עפעס אביסל א א א לעכטיגקייט איז ווערט עס נישט אויס טאג. אזוי האלט, וואס בעצם רעדט מען מיט יורה דעה? יורה דעה, דארט איז איינע פון די מקורות וואס מען רעדט אייביג פון די, פון די, וואס די, וואס די דין איז. און דארט איז דא א באוויסטע שך, וואס די שך ברענגט א מהר"י אלשקר, וואס די מהר"י אלשקר איז דער וואס האלט אז אסאך גאונים האלטן אזוי. בעצם דאס איז די איינציגסטע פריערדיגע מקור, וואס הייסט פאר די גר"א, וואס ברענגט קלאר אין שלחן ערוך די די שיטה. וואס דארט רעדט מען? דארט רעדט מען א מענטש מאכט א ברית, right? עס קען זיין ס'געשענט אסאך. א מענטש האט א ברית, ס'הייסט ער האט געבוירן געווארן זיין קינד א זכר בין השמשות ערב שבת, okay let's give it a time, א האלב sixty minutes נאך די שקיעה, וואס איז דאס? דאס הייסט טאג צו דאס הייסט נאכט? אדער פארדעם okay fifty minutes, צו דאס הייסט טאג דאס הייסט נאכט, דאס אסאך מאל א מענטש האט א שאלה ווען קען ער מאכן די ברית, יעצט אויב ס'איז פרייטאג right אויב די אויב ס'איז געשען פרייטאג קען ער נישט דארף ער קען ער מאכן פרייטאג און ער טאר עס נישט טון שבת אבער ווייל ער האט א ספק וויל ער עס נישט טון פרייטאג ווייל אפשר נאך די זיבעטע טאג האט ער געמאכט א ברית ווי ער קען נישט מאכן א ברית וויל ער עס מאכן שבת אבער די דין איז אז שבת טארסטו נישט מאכן נאר אויב ס'איז די זיבעטע טאג איז קענסט נישט מאכן נישט פרייטאג נישט שבת you have to wait till Sunday אזוי פירן זיך ביי אסאך פלעצער יעצט דא. יא. יעצט די שאלה איז נאר what time, what time איז די time? ס'הייסט אין געוויסע פלעצער וועל איך דיך זאגן ביז א האלבע שעה נאכן שקיעה איז זיכער ביי מיך טאג און איך געב נישט, כ'מיין אז סקווער גייט מען אזוי עד הסוף. so די יעצט אסאך ליטווישע זיי גייען אז ביי זיי אויב ס'איז געוויסע צייט נאכן שקיעה right? דעמאלטס איז זיכער שבת שוין. דעמאלטס איז זיכער שבת שוין, right? so let's, אבער דא אין לעיקוואד גראדע, איז אין לעיקוואד אליין, אין old town, אין old פלאץ פון לעיקוואד, אפילו ס'איז געווען די ליטווישע, אסאך ליטווישע, רבי אהרן was all the way רבינו תם לגבי דעם, לגבי אסאך זאכן. ער האט זייער מחמיר אויף רבינו תם, ער האט נישט געלאזט, if it was sixty minutes, sixty, נישט sixty, they said it was sixty eight minutes after די, after שקיעה, האט ער נישט געלאזט מאכן די ברית אויף שבת. ווייל ער האט געהאלטן ס'איז א ספק ס'איז פרייטאג, מ'האט עס געדארפט אפ push ן. פאר מוצאי. He was very very שטארק, און ער האט געטענה'ט אז אזוי ווי אסאך זאגן אז מען דארף נישט קוקן אין די מען דארף נישט קוקן אין די הימל, עס גייט מיך נישט אן וואס שטייט וואס עס טוט זיך אין די הימל, מען דארף קוקן אין שולחן ערוך, אז שולחן ערוך האט גע'פסק'נט אזוי ווי רבינו תם. ער האט געזאגט אז מען טאר עס נישט מאכן אזא ברית פארדעם. שוין, איך האב גראדע אמאל גערעדט וועגן שטראלי, ער זאגט אז די מנהג איז אפילו איינער וואס האלט שטארק רבינו תם, whatever, עס קען זיין סיי ערב שבת סיי מוצאי שבת די שאלות, איז לגבי דעם דין, אפילו מ'איז מיקל אסאך זאכן ביז א האלבע שעה let's say, מ'דארף פרעגן א רב, אבער אסאך זאכן איז מען מיקל, לגבי דעם, you go אלעס לחומרא יארף מאכן זונטאג, because מ'רעדט דא פון א זאך, מ'גייט מאכן א ברית פאר איינעם און אז זיין גאנץ לעבן גייט ער בלייבן מיט דעם ברית, יא, מ'מאכט נישט נאך ברית'ן, so די שאלה איז אויב מ'האט עס גוט געמאכט צו נישט גוט געמאכט, מאכט מען עס, איי די זאך איז מען מאכט מען זאל יוצא זיין לויט יעדע מיינונג. זאגט די ווייטער ודע עוד, די ביסט, הא? קאץ איז די העלע קאץ, זיין טאטע. דאס ווי מאכט מען געוועזן מיט א ברית, דאס געל ביי זעקס ביי זיבן האט ער שוין נישט געמאכט די ברית, זאגט ער אלע סקווערע ארויף און אויבן מיט נישט געמאלעט מיט נישט געמאלעט. אז מען האט נישט געמעגט, יא. זיין זון די סעדער העלד די חיים לייב כץ אויך ווער ווער מאכט. ודע עוד, די בספר תפארת ישראל, זיי מאכן נישט נאר געלט, מאכן אז אויב דו ביסט געל הייסטו א חולה, דארפסטו ווארטן א וואך מיין איך נאכדעם, ניין? יא. ודע עוד, די בספר תפארת ישראל כתוב בשבת מצריך שלושה קטנים לבד משלושה גדולים. דארפסט דריי קליינע חוץ פון דריי גרויסע, אנדערע דארפסטו האבן זעקס שטערן כדי צו קענען אויס'פסק'ענען אז ס'איז שוין מוצאי שבת. ולא ידעתי מקורו, פאר ווי קומט אריין דאס? ווער זאגט ס'דארף האבן צוויי? ואילו טעמו שמא אני טועה בדבר, וגדולים הם, אפשר איז עס גרויס, וכך אנו מצריכין, עוד כוכבים הגדולים מהם, דארפסט האבן נאך גרעסער ווייל אפשר מאכסטו א טעות, זעהסט גרויסע ווייסטו אז דאס איז קליינע, ומזה אנו יודעים שעל כל פנים אין הם אינם גדולים אזוי ווייסטו אז דאס איז נישט די גרויסע, לפי מה שכתב בשער התשובה. לפי מה שכתוב בשער התשובה סימן רל ה שם המטה יהודה והברכי יוסף עיין שם ניחא דברי תפארת ישראל בפשיטות. וואס איז זייער סברה? וואס זאגן די מטה יהודה מיט די ברכי יוסף? זיי ביידע האלטן אז זיי זאגן עפעס א שטיקל אינטערעסאנטע זאך, זיי טענה'ן אז שטערנס איז אנפאנג נאכט זעהט עס אויס קלענער ווי ס'איז, ס'הייסט ס'זעהט אויס קלענער און שפעטער it's gonna pass a half hour hour וועסטו זעהן אז ס'איז גרעסערע שטערן. טענה'ט ער אז דו רעדסט דיך איין דאס איז קליין, אבער בעצם דאס איז נישט קליין, ס'איז פשוט נאך די beginning פון די נאכט זעהט עס אזוי אויס, איז לויט דעם די זעלבע זאך, וועגן דעם דארף מען זעהן צוויי, סיי א גרויס סיי א קליין, עסטו וויסן זיכער אז דאס איז א בינוני, אדער דאס איז קלענער, שוין, ואפשר דאם שאר מקומות הרקיע מעונן ולא יוכל לראות עוד כוכבים, יש להקל לכולי עלמא. אז אויב ס'איז פארוואלקענט, ס'איז צו שווער, האסטו א פראבלעם, איז וויבאלד נישט יעדע איינער ברענגט די תפארת ישראל, אז מ'דארף זעהן זעקס כוכבים, גרויסע מיט בינונים, בינונים מיט קלענערע, איז בשעת הדחק וואס יום המילואים קענסטו דיך פארלאזן דעם, נראה לי, לפי מה שכתוב הגרא. נישט בשעת הדחק, I'm sorry, אויב ס'איז יום המילואים קענסטו נישט עס זעהן, יא. ונראה לי, לפי מה שכתוב הגרא, דבעינן שיסתלק האדמימות מכל כיפת רקיע, די גרא זאגט דו דארפסט זעהן אז די גאנצע רויטקייט איז אוועקגעגאנגען פון די כיפת הרקיע, באותו צד ששקעה חמה ווי די חמה גייט אונטער, איז אז מועיל שלש כוכבים, נראה דמועיל אז שלש כוכבים קטנים לבד. אפילו דעמאלטס, דאס הייסט לויט די גרא, ווי די גרא זאגט עס דארף אוועקגיין די רויטקייט, מיינט ער צוצולייגן א סימן, סיי עס דארף זיין דריי, און סיי עס דארף אוועקגיין די רויטקייט, נישט אז ער מיינט צו זאגן אז די רויטקייט אליין איז גענוג, ער מיינט צו זאגן סיי קטנים אזוי ווי ס'שטייט דא, און אויך דארף אוועקגיין די רויטקייט פון יענע זייט ווי די זון גייט אונטער. אלו רצופים, שטייט דא די דין אז ס'דארף זיין רצופים, משום תוספת שבת, די דריי שטערן דארף זיין איינס לעבן צווייטן, והוא הדין כשרואה שלש כוכבים קטנים שאינן רצופים, וממתין מעט אחרי כן, מותר לעשות מלאכה, דעיקר הטעם רצופים משום תוספת, וכיוון שהמתין מעט, הרי הוסיף, די גאנצע ווארט פון דריי איז ווייל דעמאלטס ווייס איך האסט געווארט אביסל מער ווי נאר נאכט, וועגן דעם אויב דו זעסט דריי און נאכדעם ווייסט לאמיר זאגן ס'ווערט פארוואלקנט אין די הימל קענסט שוין גארנישט זען, ווארט צוויי דריי מינוט ווייסטו האסט שוין צוגעלייגט that's בעצם וואס דו דארפסט. עד שיצא, שטאנען אויב ס'איז מעונן דארפסטו ווארטן עד שיצא הספק מליבו זאל נישט האבן בכלל קיין ספק, מה שלא זכר השולחן ערוך שימתין שיעור ד' מינים, ד' מילין, דאס וואס די פארוואס שטייט נישט ווארט פיר מיל? בעצם דאס איז וואס עס שטייט פריערדיגע סימנים רש סמך א', מעת תחילת השקיעה, כפי שמה שפסק לעיל בסימן רש סמך א' סעיף ב', דאפשר דמיירי דלא נודע לו גם זמן השקיעה משום הענין. מען רעדט דא אפשר רעדט מען דא פון א מענטש וואס ער ווייסט אויך נישט די זמן ווען ס'איז געשען שקיעה, ממילא ווייסט קען נישט ציילן קיין seventy two minutes. בעצם לאמיר צוריק גיין דא צו א ביאור הלכה, די ביאור הלכה פרעגט בעצם די זעלבע קשיא, ענדליך, ער פרעגט עס אביסל אנדערע וועג. און ער זאגט אביסל אנדערע תירוץ, און בעצם די די ביאור הלכה איז יסודות אין די שיטות. די ערשטע ביאור הלכה, עד, יא, קשה, קשה לי, לויט די וואס האסט געלערנט פריער אין ריש סמך א', אז ווען פסק'נט זיך רבינו תם אז שקיעת החמה עד ג' כוכבים איז דא פיר מיל ס'הייסט seventy two minutes, אם כן, אנו רואים כוכבים, אם כן, אם אנו רואים כוכבים, אויב זעהט כוכבים, ואני, און איך ווייס אז ס'לא נשלם זמן ד' מילין על כרחך דעות כוכבים הם גדולים, אם כן אמאי לא התנה הכא המחבר שלא נשלם השיעור ד' מילין מאיזה שקיעה, פרעגט א גוטע קשיא, אויב דו זאגסט דריי כוכבים איז גענוג, דארט איז משמע דארף זיין פיר מיל, וואס גייט פאר איך זעה דריי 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 שטערן אבער ס'איז נאכנישט seventy two minutes, וואס קען איך דא? גארנישט, איז אויב אזוי פיר אויס קלאר, איך דארף ווארטן פיר מיל. זאגט ער ואפשר לומר דסבירא ליה דכיון שאנו רואים ג' כוכבים תלויין מסתמא נשלם השיעור. אז געווענליך ווען איך זעה דריי זאג איך מסתמא האט זיך געענדיגט די שיעור, אבער אויב איך ווייס אז ס'איז נאכנישט seventy two minutes איז נישט גוט. so די ערשטע תירוץ האלט ער אז וואס? אז א מענטש זעט, קוקט ארויף אין הימל און ער זעט דריי כוכבים און ער ווייסט קלאר אז ס'איז נאכנישט seventy two minutes, טאר ער נישט גארנישט טון קיין מלאכה. נאר אז איך ווייס נישט, קוקסט ארויף און דו זעסט דריי קליינע קענסטו אננעמען מסתמא שוין געווען seventy two, דעטס איין מהלך. שוב מצאתי בספר מנחת כהן, וואס דאס האט מען געזאגט געזען, ער בעצם האלט אז די ש אז אייביג ווענדט זיך עס אין די degree וויאזוי ס'ארבעט אין יענע פלאץ, כ'ווייס seven אדער eight whatever די זאך ארבעט, אז א יעדע פלאץ ארבעט עס אנדערש, און אפילו דאס קען זיין דארף מען קוקן וויסן וויאזוי צו קוקן, אבער יעדע פלאץ איז עס אנדערש, אפילו רבינו תם כיון שאנו רואים סימן הכוכבים, שוב אין להקפיד על שלא נשלם השיעור ד' מילים, ער זאגט אזוי, ווען דו האסט א שיעור פון די דריי שטערן, ביסטו שוין זיכער אז ס'איז גוט, ס'הייסט ער האלט אנדערש, ער האלט אזוי, ער האלט אז אויב דו האסט דריי שטערנס איז עס זיכער גוט, נאר ווען דו ווייסט נישט מאכסטו ד' מיל, so אפילו ווען ס'איז א סתירה, ס'הייסט דו זעסט דריי מיל קלאר fifteen minutes מיט after די זמן, זאגט די מנחת כהן you're good to go. שוין איין שם טעם, איך האב עס נאכגעקוקט בקיצור אבער I don't think it's not נוגע פאר now, but that's די, דאס איז די די זאך. שוין. און ער פירט אויס ס'דארף זיין הכסיף עליון לתחתון, okay whatever, מ'וועט רעדן א צווייטע מאל. okay, זאגט דער הייליגער מ ז מליבו, עד שיצא ספק מליבו, איז געשטאנען אז אויב ס'איז א מעונן דארפסטו זיכער מאכן אז ס'נישטא קיין ספק אין אז ס'איז שוין נישטא קיין ספק, ואם יש לו מורה שעות, אויב דו האסט א זייגער שהולך בטוב, ס'ארבעט גוט, ויודע בברית שהי' אתמול בזה הזמן לילה על על פי על פי הדין, דו ווייסט אז דעמאלטס איז געווען נאכט, איין שלושה כוכבים קטנים, נראה דיכול לסמוך על זה, קענסט זיך פארלאזן אויף דעם, whatever, let's say א מינוט ארויף א מינוט אראפ, אבער דו קענסט פארלאזן אז יעצט איז שוין די זמן. וכן כתוב בברכת יוסף דיכול לסמוך על מורה שעות, מ'קען זיך פארלאזן אויף א זייגער. היינט איז דבר פשוט, יא מ'קען זיך פארלאזן אויף א זייגער, א זייגער ארבעט גוט. okay, זאגט די הייליגע מחבר, נאך א מחבר, מי שהוא אנוס. איינער וואס איז א אנוס כגון שצריך להחשיך על התחום לדבר מצוה. ער מוז ער מוז גיין די ווייטסטע end פון די תחום, ווייל מוצאי שבת מוז ער גלייך לויפן ווייטער פון די תחום. וועגן הנפת ילד לשם מצוה, איך ווייס ער דארף ברענגען תכריכים פאר א מת אור אזעלכע מיני זאכן, איז יכול להתפלל של מוצאי שבת פלג המנחה למעלה. פון ווען קען ער דאווענען מעריב מוצאי שבת? ער קען דאווענען מעריב מוצאי שבת פון פלג המנחה למעלה און להבדיל מיד, so ער קען נאך מאכן הבדלה ווען ס'איז ליכטיג אינדרויסן. דאס איז איינער וואס דארף, דבר מצוה. אבל לא יברך על הנר, דאס טאר מען נישט ווייל ער טאר נישט מאכן נר, וכן אסור בעשיית מלאכה עד צאת הכוכבים, מלאכה טארסטו נישט מאכן. דו קענסט מאכן הבדלה, און דו קענסט דאווענען מעריב, ונוהגין לומר והוא רחום וברכו באריכות נועם, כדי להוציא מחול על הקודש. און דאס ווייסט יעדער איינער אז מען שלעפט והוא רחום. ברכו, די עולם doesn't do it. און בעצם ברכו שטייט אויך דא אין די רמ"א מען דארף, ס'איז דא זייער אינטערעסאנטע שערי תשובה דא. קוק אריין די שערי תשובה, די first one, וברכו באריכות נועם, ברענגט ער וגם כתב שראוי מטהרת יד קודש מרבי חיים וויטאל, גראדע רבי חיים וויטאל איז very on the איז on the news יא, ווייל now יעצט קען מען שוין באלד גיין צו זיין קבר אפשר יא, ווייל ס'איז אין דמשק דארט, ס'שטייט דא אזוי, ער האט קבלה פון רבי האי גאון, קבלה דמנשא. whatever that word means, וואס מיינט דאס? something, א קבלה, א גרויסע, האט א קבלה. verified. אה, מיינט ס'איז מנוסה, אזא, אה. שיש הצלחה כשמושך אדם ומאריך, שיש הצלחה כשמושך אדם ומאריך באומרו, ברוך השם המבורך. דאס הייסט די, נישט ברוך השם המבורך, נאר ברוך השם המבורך לעולם ועד דארף מען שלעפן. שוין. דאס איז געווען פאר הצלחה. why not? הצלחה וואס די רב האי גאון זאגט אז אזוי האט ער קבלה. ס'איז I never knew this, I mean מ'דארף זיכער מאכן מקפיד זיין. איך קען א בית מדרש אין מאנסי דארט די גאנצע עולם זינגט חזנות והוא רחום די גאנצע די גאנצע בית מדרש צוזאמען. so maybe they have to tell them to add this ברכי also עפעס חזנות. יא די second one right. נישט די ברכי נאר ברוך שם המבורך יא. זיי האבן הצלחה. okay. נו ווען א מענטש זוכט אמאל סגולה דאס איז ממש א האי גאון דאס איז ממש א גרויסע סגולה. שוין, זאגט די הייליגע חת ס, זאגט די הייליגע ס משנה ברורה ס'גוט חת ס, כמו שצריך, א מענטש דארף גיין אויף די תחום איז געשטאנען דא, היינו שהולך מביתו ממודים עד סוף התחום ויושב שם עד הערב, כדי שמיד שיחשך ילך לדבר המצוה הנחוץ לו, ומאי ששם לא ימצא לו כוס להבדיל, דארט קען ער קען נישט מאכן אויף די תחום קען ער נישט מאכן קיין הבדלה, אזא פאל רעדט ער. so וואס וויל ער טון? וויל ער מאכן יעצט הבדלה און לויפן ביז די end פון די תחום. יא דארט. יכול איז געשטאנען. הא? יא אבער איך מיין ער רעדט דא אז ער מאכט עס געהעריג על הכוס. right, that means דארט. right, ער וויל גיין סוף פון די פון די תחום, דארט ביי די סוף וועט ער נישט האבן, און ער וויל זייער שנעל גיין, מעג ער יעצט מאכן כאפן די שפאציר. ס'הייסט ער מאכט יעצט אויף א כוס, ער דאווענט מעריב מאכט אויף א כוס דא, און ער כאפט די שפאציר ביז סוף פון די מיל תחום, און נאכדעם סוף תחום מוצ ש 72 גלייך walk ט ער ווייטער ווי ער וויל גיין. שטימט נישט? אדער רעדט זיך אז ער גייט פון זיין הויז ביז צו די ביז צו די תחום און דארטן ביי השמשות ביי מאכט ער הבדלה? דאווענט ער מנחה מאכט הבדלה און גייט ווייטער. יא, דאמאלס קען ער ווארטן ביז די last minute. פאר די last minute איז געקומען. יא, אבער דא מאכט ער א חידוש אפילו פון פלג המנחה, ס'איז זייער פרי. יא. ס'איז א קען א שעה און א פערטל זמן איז פאר מנחה, פאר מעריב. אינדערהיים אדער ביי די תחום? so איך מיין ער מיינט אינדערהיים. because ער נישט ווארט ביז די last minute. די לע כאטש כאטש וואס דו קענסט. ער וויל זיך פארדינען דא אסאך צייט. ס'הייסט ער וויל אפילו, דאס איז די חידוש דא. ביסט גערעכט אויב ער קען אפשר דאס איינס פאר די last minute איז אויך בעסער מסתמא ווי ווי 72. אבער דא איז אפילו א שעה און א פערטל פארדעם איז גוט. יכול, וואו איז געשטאנען דא יכול? וואו איז געשטאנען דא יכול? יכול להתפלל, ער קען דאווענען, מכל מקום כתבו אחרונים דאין לעשות כן, טוה עס נישט, ודבר תמיהה לרבים, גם שמא יבא להקל במלאכה. דאס הייסט לרבים, איך מיין איך צו זאגן, מיין איך אז ער מיינט צו זאגן אז ווען מען דאווענט ברבים טוה עס נישט, ס'הייסט טוה עס נישט ברבים, ס'הייסט אפשר א יחיד maybe אז ער דארף עס טוהן מעג ער עס טוהן, קענסט נישט ברבים קענסטו דאס נישט טוהן, שמא יבא להקל במלאכה, מען טוה מלאכה. מען דארף געדענקען דאס איז זייער א גרויסע חשש, די מענטשן וואס מאכן עס אוועק ע ע ע, ס'איז א fact, ס'איז א פראבלעם, אז מען דאווענט פרי קען עס אויסקומען פראבלעם. מען האט שוין געזאגט דא אז ס'איז דא אסאך מענטשן וואס דאווענען ביי די sixty, און די sixty really really 60 איז not א זמן, we spoke about this already, בערך ס'איז דא א זמן פון 50, דא א זמן פון 72, קענסט דא פריער 45 minutes, 60 איז נישט קיין עכטע זמן. ס'איז דא א זמן פון 60, 60 איז אדער בין השמשות פון רבינו תם, אדער איז דא רב הענקין מיט ס'איז דא געווען אנדערע וואס האבן געהאט געזאגט מען זאל צולייגן 10 minutes, זיי האבן געהאלטן בעצם 45 to 50 minutes איז די עכטע זמן, זיי האבן געזאגט לייג צו וועגן מענטשן האבן די טעות אסאך מאל, וועגן די חששות, אבער בעצם 60 איז נאר א זמן, people took it, איך ווייס אז איך ווייס אז זיי זאגן אין באבוב פאסט מען אויס 60, אלא מאי ס'איז א זמן, איך נעם אן די זמן, ס'איז נישט קיין עכטע זמן פאר די באבובער, באבוב האלט 72 און ער טאר עכט נישט טון קיין מלאכה נאך 72 minutes, בפרט ווי מיינען די נהגין לעשות תמיד כרבנן, ס'איז א separate פראבלעם אז א מענטש, אז היינט אייביג מענטשן טוען אזוי ווי רבנן, שמתפלל מנחה עד הערב, בוודאי מדינא אסור להקדים מעריב מוצאי שבת, פשוט ווייל דו דאווענסט שפעט. אף דבערב שבת יש מקילים, אפילו ערב שבת האט מען געזאגט קענסטו עס יא אזוי טון, בעצם אזוי טוט מען, טוט מען. היינו משום דמצוה להוסיף מחול על הקודש, ס'איז געווען א א מצוה צוצולייגן, מה שאין כן מוצאי שבת, און אויך איז דא עפעס א גרויסע מגן אברהם האט שוין אמאל אויסגעשמועסט, וואס זאגט אז מ'לערנט עס ארויס פון בין הערבים, ס'איז א גאנצע חידוש אז מ'קען ערב שבת, אבער דער חידוש איז נאר ערב שבת און נישט מוצאי שבת. להבדיל מיד, ער קען מאכן הבדלה גלייך, כל מקום ימתין לקרוא קריאת שמע עד צאת כוכבים, ער דארף לכאורה דא, ער מיינט צו זאגן אז מען זאל לייענען קריאת שמע שפעטער, שפעטער נאך רבינו תם דארף מען דארף מען דאווענען נאכאמאל ווייל ער האט געדאווענט קריאת שמע צו פרי, so אפילו מנחה מעריב קען איז מען יוצא, דאס נישט, יא. יעצט אין די זייט ברענגען זיי א שאלה וואס איז די דין מיט בורא בשמים צו בורא מיני בשמים יא, ס'הייסט דא שטייט נער נישט, און בורא בשמים אפשר יא. okay, בעצם ס'איז דאס נישט אזא גרויסע שאלה ווייל א מענטש מעג נעמען בשמים און מאכן אז שמעקן, ס'איז בעצם גארנישט געשען, ער וועט נישט מגרע זיין. שאלה קען זיין מיינט צו זאגן צו ער קען טון שפעטער אדער נישט, okay, עיין שם בפרי מגדים. א גרויסן שכוח, thank you so so much. יא.